Sen do tam donda lika rasa pasa, chehra. Johar ge bol do. Johar ge, ale do Kanyakumari le hej kana. Ale on chitan pal rakaba nimiteng. Johar ge juri ko, ando mundo nawa vlog video re ladara iñ tani Subhasini Singh ko, ape man ko juri ke mena apia, iñ thik ge minaña. To juri ko nipa pe nel da iñ tani Aisu nipa rin dube kene to ale alia Makar Sankranti ria 4 din chuti ko ema kalia, ina lage honor tele seno tane Kanyakumari. To sabin juri ko hanpara mena ko, tare ko signature tana, tare ko do iye ko seno tana chikene. Rameswaram ko seno tana, Rameswaram do tintu bus marang marang tia. Ando Kanyakumari do bahut kom ko seno tana, ale Kanyakumari do le seno tana, ando Rameswaram do ulaman sirmi sen len tai kena, name Rameswaram do kanya ena, na do Kanyakumari le seno tana, ando alia room ren ko do tara ko do ako eta pa ko seno tana, ako do Kanyakumari ko nila kada, iñ kai nila kada. To name nañ eta juri ko loñ seno tana, alia juri ko bang ko añ suri duwe kena to nipa pe nel dain. Na nimiteng time huba kena 10 bajawa. To gapa sita bu napa mandom si chalo. O juri ko hanpa kañi duwe kena. Hanpa pe nel de ko nakutu. Hanpar mena ko añ nipa pipar iñ duwe kene. Añ nipa pipar iñ duwe kene. To ninta maskala kena majage. Juri ko inang boge Kataragama rena kena Makura ria. To chalo, gapa sita bu napa mandom si. To juri ko nipa pe nel de ale finally Kanyakumari le bitas kaena nide kene. Nimiteng chimen baja kana 4:45 ka, 5:45 baja kana. Juri koni ko pe nel dale, nimiti kale brush akana, to brush onte le seno tana. Pa ko seno tana, kon pa ko seno tana, kanyo impai seno tana. O juri ko nipa pe nel daye, bogi pure bhido akana ko, bani ete kako nelo tana bogi chitan mobile ing tule kare. Juri ko pe nel daye ko. Neko alia ko nipa re ko tingu kene sara ko. Para nai ko mena kua. अरे vlog में हम लोग को भी दिखा। हम लोग भी entry मारने जा। Santali में vlog है। Nipa re ale ko mena lia. To juri ko pe nel daye, ne ektu anya sister. Nipa re ho. Ne ektu. नहीं ektu. और? हो गया, हो गया। तो जोहार गे बोल दो। जोहार गे, ale to Kanyakumari le hej kana. हाँ, कन्याकुमारी ले first time bogi रास घाट कना। First time. First time. Oh my God. Juri ko nipa pe nel daye, bahut katra ge hoyo tana, mast ko pura atkara tana, to ho ko pe nel daye ko neko jana ko pure. Sab bogi bhido ho ko, बाप रे, nipa pe nel daye ko neko. नहीं, नहीं। Maja ge atkara tana juri ko, katra ge hoyo tana nipa ada samudra japa re mena. Ende ko hoko sabi ko seno chaba tana, ain do unundu nelo tana. Hoko sabi ko seno chaba tana, 7 bajayena to enro singi ka ol tana sabi, singi ol la mente ko horo aka tana sabi ol. Kako seno tana upa al kale bru sur kine nangete bar mina lia. Tara ko seno na ko bru sur te tara ol tana bar lekani. Ya, chana par cute lekan hon minai. Kaya bebai tene. Ane han pate singi do ol tana jukui leka kintu rimil tupa kaye. To juri ko nipa pe nel de iñe laga tingu tingu te duwe kene pura aram se maja ge hoyo tana. To nipa pe nel de iñe ko han pare duwe. Nipa ko yone leka wa mina nipa re. To juri ko nipa pe nel de iñe ale brush ke, oras ke na pura suti change ke. Na seno tana le open ko. Oh, Vivekananda. Vivekananda, iye samudra tala re mina iye cha dunga par ke tale seno ana, bogi mara line laga. 1 kilometer saninge tek laga akana pura. Line pe nel de bayar pana kutu. Ale nipar line laga akana, iye chana par debi, ana nepa nya tu nipare. Seno tana le ko maja ge hoyo tana. Nipa ne dukan ko nel ka na pe nel de nipar. Juri ko nipa pe nel de tini le re aya Trishul hoba kada sarite hoba kada je sena kain sumjao tana. Chi magic udube tana. Bahut khatarnak ge juri ko. To juri ko nipa pe nel de ale already ale ticket huwa sikaya na to ne nipa re debi an paita kada. To ticket ya kada le inang sita ete line le lagawa kana nimite kale bita kana. Bogi pure bhido. Joto juni ko nipa pe nel dayene, nimen marang marang da jajo. Ale bitas chikayena le nipa te. To nipa re line lagaw akana, nipa re line. Na jajo re dube. Boge rasa karta. I am so happy. To juni ko nipa pe nel dayena, ale pura ne safety te achikena le. Sutui le horo sikayena, na dube ana le neko devi te ko chana par tala juni ko dube kene ko. Jaw, ain nikan jajo, tama video re nel tagina na nimin mara jajo re dutene bogi rasa ga te kara to, I am so happy. Chalila. Oh my God. Juni ko hane yan tala re Vivekananda minai cha, inta tele seno tana jajo re dube kene te. Hane, hende hende nelo tana, bai kano tana, inka full bai kene kata ko seno tana kan ko jukka jukka ko nelo tana. To juni ko nipa pe nel ne ne le em ta tana nikane. Chalo. Bitas sikayena le na seno tana le ayar pate. Anya uduni pa uduni. ᱱᱚ mobile ᱫᱚ ᱡᱳᱨ ᱥᱮ ᱫᱚ ᱱᱚᱞᱮ ᱦᱩᱲᱤ ᱫᱤᱭᱟ᱾ ᱡᱩᱲᱩ ᱠᱚ, ᱟᱞᱮ ᱱᱤᱯᱟ ᱦᱚᱨᱟ ᱞᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱯᱟ ᱦᱚᱨᱟ ᱠᱟᱛᱟ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱮᱱᱮ ᱠᱚ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱮᱱᱮ ᱠᱚ᱾ Wow, ᱱᱤᱯᱟ ᱥᱚᱢᱩᱫᱨᱚ ᱨᱮ ᱪᱤᱱ ᱢᱟᱥᱛ ᱜᱮ ᱱᱮᱞᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ Oh my God. ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱚ, ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱯᱟᱲᱟ ᱛᱮᱞᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱥᱤᱠᱟᱭᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱯᱟ ᱯᱮ ᱱᱮᱞ ᱫᱮ ᱤᱱᱮ ᱥᱚᱢᱩᱫᱨᱚ᱾ ᱱᱤᱯᱟ ᱠᱚᱱᱮ᱾ कहाँ जाएंगे हम? ଆସ। ᱱᱮᱠᱟ ᱯᱩᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱠᱚ ᱮᱸᱜᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱱᱤ ᱫᱟᱱᱟ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱵᱤᱵᱮᱠᱟᱱᱚᱱᱫᱚ ᱫᱚ᱾ ଏ ଭଗବାନ! ମତେ ତ ଡର ଲାଗୁଛି ଏଠାରେ ମାରିବା ପାଇଁ। ଏ ମା! ମତେ ତ ଡର ଲାଗୁଛି। ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱚ, ᱱᱮ ᱱᱤᱠᱟ ᱠᱟᱪᱩ ᱠᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱰᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱢᱟᱱᱮ ᱛᱤᱜᱟ ᱛᱟᱠᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱚᱨᱚ ᱜᱮ ᱟᱴᱠᱟᱨᱟ᱾ ᱱᱤᱠᱟ ᱥᱩᱭ ᱥᱩᱭ ᱪᱤᱠᱟ ᱠᱚ ᱥᱤᱫᱟ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱠᱟᱪᱩ ᱛᱮᱠᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱰᱮ᱾ कॉमेडी हो जाएगा रे। कॉमेडी हो जाएगा। चलो, चलो। Oh my God. re minaña ale, on chitan ko le rakaba nimiteng. ଆମେ ଉପରକୁ ଚଢ଼ିବା ଏବେ। Juri ko nipa apa nanti ini kecil ko rakab kana. Oh my God. କେତେ ଉପର, ମୁଇଁ ତ କେନ୍ତି ଦେଖୁ। Juri ko nipa pe nel de ine pura diri te bai kene ne idu Vivekananda do. Nimine maranga ne inikam sangili rio ka. Nimine maranga. Side ko ete. To juri ko nipa pe nel de, iñ hoto choya kan lekañ atakara tana iñ do nena. Nimin marang tea te ko lagawa kadiña. To juri ko na ando misi le seno sika tana Honor, mane seno tana le Honor kene te. ए, देवी साहू, हाय करो। हाय करो। Bahut busy re mena ko. To juri ko nipa pe nel da, iye Barpakuti side re pura market mena. Market leka ko bosa agada pe nel da iye. Jete do kai jete re na tana. Longo ge longo agada, jete do kai jete agada. To juri ko nipa pe nel da yeliya ale na Honor sika kana te gari te tele seno tana, to bogi gari re na mandi le jom kida, ina men sal undu undu le mecche bagada. Sagiyo. Ando nipa ne leka horam na. Nate re ayar par pura mundi par aliya bus do tingu gene. E, nei do nimin kede nire tana, bap re. Tana, bap re. Emin katara sado me nire tana, inam pangale nire hotel re tare. Tare. हाँ। Good evening juri ko, hola video kaña re letai kena, china ria chi aña mobile re charge chabayana, to switch off letai kena, to ninde kundu betayana, Kanyakumari te uju. Kanyakumari te uju tente video kañ bai deire china ria chi aña mobile switch off ayana, charge chabayana, ina ria kañ bai deire. Juri ko Kanyakumari ria video bohut bani hoba kana, to okon okon ko Kanyakumari kape nel akada, endo nenen vlog video re pe nel daiye, to okon ko aña channel kape subscribe ke, to subscribe te buru kete. To nitar ko video ñende tana, video nel kete ras moda like, comment, share and subscribe te. Bye bye.